atamwalira mmodzi mwa anyamata a gulu la Twin M, Andrew Masauli, pa 6 April chaka cha 2023. Kufikira pano sitinamvenso zambiri zokhudzana ndi zoyimbayimba za gulu la Twin M. Kodi mbali imodzi ya Twin M imene idatsala ili kuti? Kodi mnyamata ameneyo akudutsa Muzotani? Moyo wake kuyenda bwanji? Komanso akupezekera mbali iti ya dziko kuti akhale chete chotere? Factory 265 Media iyankhula ndi mnyamata ameneyo kuti timve zambiri. Ngati ndinu alendo, pangani subscribe kuti tidziyendera limodzi nthawi zonse. Komanso pangani like ndi kupanga share video imeneyi kuti anzanu adziwe kuti kodi Aaron wa Twin M ali kuti? Baby sulota kapena kuganiza kuti ungakhale muzikolokoma kukhala musangalala baby kukhala mumasuka kumala mulire monga kwini ndiwe bokongola ndiponso ndiwe bakhalide zokuyenereza uli nazo baby give me the chance baby give me the chance baby mpase kumpata uone lololo sinango kala kala ukonde wajiko asiku kala kala baby give me the chance to love you pasa nega ningego koma mene chikopela Twin M ndi gulu la oyimba achinyamata awiri ma twins, Aaron komanso Andrew Masauli, limene lidayamba zaka zingapo zapitazo kuchokera kwa kubaluti mu mzinda wa Blantyre. Litatulukira gululi, anthu ambiri anali ndi chiyembekezo malingana ndi kuya kwa luso lawo komanso mawu awo anthetemya amene amayika mu nyimbo zawo. Anyamatawa amenya nyimbo ngati single. Ndizifinyika ndi zina zimene zidapereka chiyembekezo kwa anthu ambiri okonda nyimbo kuti anyamata amenewa ali nkuthekera kutengera zoyimbayimba zakuno kwathu ku Malawi nkupita ku maiko ena, potengera kuti kwa nthawi yayitali takhala tikuvutika ngati Malawi kuti nyimbo zathu zilandiridwenso m'maiko osiyanasiyana. Anyamatawa adatulutsa nyimbo yawo ya Ndizifinyika, idachita bwino kwambiri ndipo idatsegula zitseko zosiyanasiyana, ndipo anyamatawa akhala akuyimba m'madera osiyanasiyana kuno kwathu ku Malawi ngakhalenso maiko ena akunja kwa dziko lino la Malawi. Ndi nyimbo yomweyi yomwe idapangitsanso nkhalakale pa nkhani ya zoyimbayimba kuno ku Malawi Dr. Namadingo kuti apangenso nyimbo imeneyi kachiwiri zijamati mashup, pokamba za banki ina imene inkagwira ntchito limodzi ndi Dr. Namadingo. Kodi ndizifinyika mesa moyoni wanga ndendizipanika kodi ndizifinyika mesa moyoni wanga ndendizipanika oh. Finyika nindoka ngati kologe, finyika nindoka ngati kologe, finyika nindoka ngati kologe, ino finyika nindoka ngati kologe. Koma pa 6 April chaka cha 2023 ndi tsiku losayiwalika chifukwa ndi tsiku limene thambo lokuda lidagwa pamene mmodzi mwa anyamata amenewa amene ndi Andrew Masauli adamwalira atadwala kwa nthawi yochepa. Zidachitika zovuta pa 6 April chaka cha 2023 mpaka pano zambiri zokhudzana ndi mnyamata mmodzi wa Twin M amene adatsala sizikudziwika. Kumakhala ndi mafunso kuti kodi mnyamata ameneyo ali potani? Kodi mnyamata ameneyo moyo wake ukuyenda bwanji pamene m'bale wake amene amayenda naye limodzi, kucheza naye komanso kuyimba naye limodzi adatisiya? Ife tinafuna kumva zambiri kuchokera kwa mnyamata ameneyo. Ife tili kumwanza mukupangako zotani kumwanza kumeneko? Kumwanza suti ndikugwira kuntchito kapena chani kuma ndinangopita kungopitira kumphepo inake komanso kupitiriza albamu imene imayeneka kuitusa. Ngozi chenatigwera titataya ndithu m'bale wako amene umayimba naye,
sindikudziwa kuti zitachitika zimene zija ulendo wako wa zoyimbayimba wakhala kuyenda bwanji kapenanso moyo wako wakhala kuyenda bwanji? Okay, one unalovuta futi no maganizo kwambiri. Maganizo kwambiri komanso dwala chani. Okay, chimene chimachitika nchoti anthu ena samaziva zoti mbale yanga ndandisiya. So akafusa mbale yako amusiya kuti wangobwera wekha. So chimakapa chipinjo futi no umakhaso mune make uli mudi na kwambiri zanchisa mtima. So anthu ena samadziwa zoti mbale yanga ndandisiya. Ndiye pano maplani ndotani? Akapanda ndaimba nyimbo 22. So ndikufuna ndipanga zoti ndisuluse nyimbozo. Masinanga kupota kusokera kwa ndalama. Then vakazunguka ku studio. Mwina iwe chimene ukanafuna kwambiri chitachitika pakali pano ndi chotani? Ndapanga business ka. Kuti icho sezichoka ku business. Ndizipusha nyimbo. Pafuna utapanga business yotani? Ndazovala. Oho, ndiye chikusowekera ndi chani kuti zimenezo zichitike? Kuyambira apo ndi pamene pakusowa. Ngati mpamba. Chabwino, kwa munthu amene ukuyimba pakali panopa mwina industry ukuiona kuti ikuyenda bwanji? Music industry ndiona kuti ili bwinobwino koma sinanga ndikatengerato ndi anthu amene no ali ndi kuthekera panopa. Ndi amene no zikwachitira bwino. Koma kwa amene alibe kuthekera amonga ngati sakuyimba. Ma amene ngasile ndonena kuti twinemu ndi twinemu. Akale ndilipo ine ndekha twinemu ndi twinemu beba. Ndiye ndikumachula zina kuti one. It's twinemu again. One. Mkuyankhula kwa mnyamata ameneyo zikuonetsa kuti zikuvuta kuti moyo wake auyikenso pamodzi kuti adzitha kupita chitsogolo. Kutheka kuti inu muli ndi kuthekera kuti mutha kumugwira dzanja kuti atha kukwaniritsa maloto ake ndi kupita chitsogolo ndi moyo wake. Izo ndi zimene ndinakutengerani lero pano pa Factory 265 Media. Mpaka nthawi ina imene tibwerenso ndi video ina pano pa Factory 265 Media. Pano ndiloleni akandipatse moni madera wena. Ndapita.